Urang kikik pasti panakuik, caliak dah. Asa panakuik urang tu nyo, tanyo. Tu dak kikik. Den ka mano ka pai tu, bia takuik den nyo. Ka rimbo dapek dek rimbo, ka lurah dapek dek buayo. Ah, ka mano tu? Ah, ko pasti ado sifat kikik di awak. Ketahuilah, Bapak dan Ibu, kikik bukan ka mangayun, tapi ka maniayo awak sandiri. Nan rasokinyo tibo dek Allah Taala, kadang ka awak tompek lalu sabananyo. Nyo ten ka si anu ka dah. Nyo agiah rasoki ka si A dek Tuhan, bukan si A nan sabananyo. Tu si B, tapi lalunyo tontang si A. Dek kito itu nan kito tahan, kito ompang, kito tamu pangaluan tu. Tangguang dek kito nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah. Allahumma fasalli wa sallim ala hazan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kaum bapak dan kaum ibu, hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, hambo-hambo Allah yang berbahagia. Bapak komen kito. Lalu tanyo karajo lah. Penakut min kan? Kembali kita ulang baliak bersyukur kepada Allah dengan lafaz Alhamdulillah. Awak malam kini bisa basuo dalam rangka berhaul. Isuak kito ka malaksanakan kaul tradisi tahunan cuancang latiah nan saisuak turun-temurun dari niniak moyang kito. Kaul dalam artian kito bersyukur lah sudah mandapek nikmat dari Allah Taala. Salanjutnyo, salawat beriring salam untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Diugilah urang nan dak ka iko. Nyo cek, eh, wak dongo di umah lah, mik gagah. Kiro mik bamasalah. Raso kito. Ambo raso ambo dak asiang dak urang di siko lai doh, bagi nan tahu pasti kanal. Ya, pasti kanal. Nan bacarito kini tukang salawek, walaupun tadi nyo katokan dek protokol, biasonyo kito basalawek dulang, basalawek dulang ni dah, nan tibo tukang salawek lai. Alhamdulillah, kito basobok kini dalam rangka mangaji. Ha, mangaji kito sabanyak nan dapek tu nan ka ambo sampainyo. Kito mulai 9.30, kono-kono jam. Nyo ko kecek lo model ka sajo, batang pendek bono, Buya. Tangan 2 jam mau ngecek gitu. Lai tolok dek ibu-ibu 3 jam? Ayo. Tolok 3 jam? Di ambo dak tolok. Di ambo dak tolok. Baiklah, kito masuak ka kaji kito, kaji kito dak nan tenggi-tenggi doh, Bapak dan Ibu. Artinyo kito kapotang lah basobuik, baso kito samakin batambah umua, samakin mandokek ka agamo. Bapo mandokek ka agamo? Dek dunia zaman batuka, musim bagonti, babagai hidup nan kito jalani. Lah banyak rupo zaman batuka nan kito lalui, podie, sakik, virus, macam-macam lah. Lah banyak bono memori kito ko kadang lah error dek iduik. Error kito ko, usak kito ko, dak kito kini ajo rupo doh. Sajak dari dulu lai podie lah nyo tangguang dek urang. Lah banyak nan podie, kok kayo lah banyak nan kayo. Kok codiak lah banyak nan codiak pado awak. Nan rancak lah banyak lo urang nan rancak dari awak. Rupo kito maulang, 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 dan maulang. Sarupo jo mode pakaian, dulu mode sirawa loweh tak kaki ka bawah, apo namo tu? Spanyol. Ha, bukan Spanyol, pantak lawa. Sudah itu, kalua lo sirawa ujuik. PG, apo namo tu? Ah, pensil. Ah, kini pensil kini. Dulu ado lo model tu. Ah, sudah tu kalua lo baliak nan loweh lo. Tapi lai dak malebo lantai mano lai doh. Cuma mirip-mirip Arapik jo ngenek. Sudah tu ilang lo, kalua lo baliak. Itu aja lah taruih perputaran dunia ko. Lah banyak nan kito lalui, lah banyak kusuik nan kito rasai. Kito baliak ka sajarah lamo. Kito buka tombo zaman Nabi Muhammad, Nabi iduik wakatu itu di Madinah. Pado suatu pagi, ko dek tukang carito nan bacaramah, tu nyo bacarito, ado, Pak. Jadi carito ko babuka sabananyo. Pagi jam 9 kiro-kiro, dulu lun ado jam lai doh. Sapanggalan matoari naiak, Nabi masuak dari rumah baliau ka masajik baliau. Nah, rumah Nabi tu, Bapak dan Ibu, bagi nan alun pernah ka situ, ambo caritokan, nyo batali ajo rumah jo masajik tu nyo. Rumah Nabi, nyo buka pintu, langsuang masuak ka masajik. Ibarat kamar karin kuah. Ko mungkin nan ditiru dek urang tuo-tuo awak mambuek surau, takah iko mungkin. Ado kek, kalua Nabi dari rumah baliau, masuak dalam masajik. Apo namo tompek di antaro rumah baliau dan mimbar baliau? Ko ibarat rumah baliau, ko ado mimbar baliau bakatubah. Antaro, "Innama baina qabri wa mimbari raudatum min riyadil jannah," kato Nabi. "Antara rumahku dan mimbarku, itulah taman sorga." Merah karpet masajik Madinah sado, di taman sorga ko lah, di raudhah ko babeda, ijau. Di bagi nan ka poi isuak ka Madinah, ka Mokah, bia haji, bia umroh, sabalun basuo di Madinah tu, dalam Masajik Nabawi tu karpet ijau, barati awak alun sampai ka raudhah, ka taman sarugo. Dalam sabuah hadis dikatokan, nan dak ka diusai dek ari kiamat isuak, ado babarapo. Partamo, Ka'bah. Kaduo, raudhah nan nampak di Madinah kini tu. Nan ado di Madinah kini tu, isuak kiamat itu ka bangkek, bapo langsuang dalam sarugo. Lai basobok kito di dunia, lai masuak kito suak ka sarugo umpamonyo, maulang kito mancaliak baliak ko lah nan raudhah. Nan katigo apo ndak ka bausai? Jabal Uhud. Bukik Uhud di Madinah, nyo mamalintang mambateh urang Mokah jo urang Madinah. Sabananyo jauah tu, 480 kilo jaraknyo. Jadi, nan Madinah ko dibentengi dek Bukik Uhud. Ai ko dak ka bausai isuak doh. Kiamat ari ko nyo angkek dek Tuhan, nyo masuak dalam sarugo. Bukik basobok dek kito nanti bagi nan lapeh. Mudah-mudahan kito nan hadir ko talakik dak nyo ka tanah suci. Amin ya rabbal alamin. Nabi masuak ka masajik baliau, ari tu pagi, urang di Madinah nan bausaho lah pai bausaho. Nan manggaleh lah manggaleh, nan kubalo lah kubalo, nan batani kurma lah pai ka kabun. Samo jo di awak, jam 9 tu sadang asiak di Pulau Kota, di sawah, dan aktivitas kito lah. Baitu pun di Madinah wakatu itu. Didapati dek Nabi dalam masajik, ado urang sumbayang duha, ado urang sadang zikir, ado urang sadang tamonuang basobok dek baliau. Nyo tamuilah urang sadang tamonuang tadi. Batanyo Nabi elok-elok, "Oi yuang, ari sapagi ko apo dek muno, wa?" Lai mangarati muno sato, Bu? Muno. Mono. Ado panyakik dek urang dulu, kok lah konai dek sakati munonyo je, nyo gilo sudah itu be. Pasti ajo gilo je. Jadi muno, mono. Kusuik angan. Batanyo Nabi ka pamuda ko, "Apo nan mamonongkan ari pagi wak monong-monong?" Di kini kan ado lo nan monong-monong pamuda di awak, yo dak? Ari pagi domino lah jadi mobil. Pagi tu Rasulullah mandapati urang monong ko, "Apo nan awak monongkan?" Dijawek dek pamuda tadi, "Ya Rasulullah, ambo sadang galau, Rasulullah. Galau Barbie, Rasulullah. Kusuik masek pangana ambo. Kusuik cando jaruang lawa, angan-angan ambo tabedo ambo Rasulullah. Apo nan mambedo? Tanyo dek Rasulullah. Dijawek dek pamuda tadi, janji lah dokok, pambayia alun ado lai doh. Arti urang ko bautang. Urang bautang tatanyo dek Rasulullah. Oh, baitu. Lai amuah engkau ambo agiah solusi baa apo nan ka tabayia utang engkau? Lai, lai Rasulullah. Jadi Rasulullah, sonang bana ati ambo. Ambo agiah sapatah doa, baco ko taruih, mako utang engkau akan didatangkan bantuan dek Allah Taala supayo lansai. Ah, jadi jan salah makna, bako kito malam potang buya mangaji di Umbai, nyo agiah doa, lansai utang di bank, dah itu doa. Baco joleh-joleh, ah. Oh, baco doa ko tu lansai ajo, nyo apuih utang awak dek bank, dah. Dibaco doa ko, diwiridkan doa ko, diyakini doa ko, mako Tuhan ka manibokan. Kok dari bumi tabosek, kok dari langik nyo jatuahkan, kok jauah nyo ampiakan. Kini dak ado kito nan tak bautang ambo raso lai. Iyo dak? Iyo. Iyo. Dak di bank, di BPR. Dak di BPR, di kelompok julo-julo. Iyo, itu ko ibu nak iyo cok ko. Iyo, Bu? Kelompok julo-julo, untuang tukang kredit sampai kamari dah. Lai. Tukang kredit? Lai. Ha, nyo pai anta ka rumah awak, nak apo ndak? Ndak ado kito nan tak bautang. Jarang bana manusia kini tak bautang. Kadang lah jadi pameo dek kito, dak bautang, dak barado-ado. Eh, batua dak? Dak bautang panakuik. Ha, tengko lo bagai. Sabananyo Nabi awak lah malarang iko sabananyo. Iyyakum wad daina, hammun fil laili wa mazallatun fin nahri. Sadapek kalian jan bautang, kato Nabi. Apo sabab itu, Rasulullah? Hammun fil laili, susah awak katiko malam, wa mazallatun fin nahri, ino awak katiko siang dek utang awak. Jadi, balawanan jo Nabi kito tu, ah. Apolagi kini, Nabi ajo lai kito lawan, apolagi kini ulama awak kecek Pak Wali tadi, lai dikriminalisasi. Ko nan buya-buya, nan lantang-lantang, ko nan ka dulu bacokowi batangkok itu. Tamasuak urang ngecek ko. Ambo buliah mambanci urang nampak lah bamasker, ambo caramah kan, alah. Banyak tudingan ka ambo. Nyo suruah ambo bako namo tu? Basuap. Dek urang dulu suap kamari ah. Kini suap ka iduang, ah, yo aneh dah. Ah, kok pingsan ambo kok lai laku disuap, kalau sadar juo ambo, ambo dak ka basuap-suap dah. Batuak jo basin sajak dari Nabi Muhammad, sajak dari Nabi Adam dulu kan batuak jo basin. Mati sajak dari Nabi Adam lainyo. Kini kito dah mancari pitih kini lah sulik, apolagi lado jo goreng. Jankan ka barawat di rumah sakik, dek batuak jo basin kini urang lah comel. Apo sakenek corona, apo sakenek corona, dak corona nan ka mambunuah kito doh. Ajalullah juo nan ka manjapuik. Lai picayo kito tu? Cuma kadang kito berbenturan akidah di siko. Ah, pandailah kito menyikapi. Nabi mangatokan, ko doa, baco-baco doa ko di, kalau ado beko nan nak iyo, ambo agiah ko. Kalau ado nan katuju doa ko, tapi ambo sampai ajo kaji ko dulu. Mano tahu, lah ado baliau nan lah mandapek, lah pernah mandonga. Lah. Cubo ko malokak ambo, Mak. Ini lah kena kriminalisasi. Sabab buya kini ado guna ontak sadang ceramah, nah. Jadi mano kito? Ditikam urang macam-macam, jamu ko malokak, dia lomang. Tidak. Kami lah mondan kami tadi, mandoa kami dokek tadi. Nah. Nyo ajalah doa dek Nabi, apo bunyi doanyo? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani, wa a'udzubika minal ajzi wal kasali, wa a'udzubika minal bukhli wal jubni, wa a'udzubika minal ghalabatid daini wa qahrir rijal. Tu bunyi doa. Itu tak panjang saketek. Ko nan kito wiridkan taruih. Apo maknanyo? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani. Ya Allah, aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada hammi wal hazani, daripada sedih dan dukacita. Balinduang awak kapado Allah, salinduangkan diri kito daripado sedih dan dukacita. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasali, dan aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada sifat lemah dan malas. Lomah, maleh. Pokok tasurah ciek-ciek. Nan katigo, wa a'udzubika minal bukhli wal jubni. Aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripado bukhli wal jubni, bakhil, kikik, sampilik, koriang, cekek, apo lai? Wal jubni, dan pengecut. Kikik dan penakuik. Wa a'udzubika minal ghalabatid daini wa qahrir rijal. Dan aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada jeratan utang dan tekanan orang terhadapku. Jadi, om, sabari tu duo panyakik nyo ubek dek doa ko. Ompek bari doa, berarti lapan panyakik dalam doa ko nan nyo ubek dek doa ko. Ah, bukan utang nan nyo bayia, ndak, tapi nyo tibon dek Allah Taala, jo iko kito maminta. Tasurah ciek-ciek. Aku berlindung kepadamu, ya Allah, dari sedih dan dukacita. Ko nan acok tajadi di kito. Sedih, dukacita nyo rokoknyo. Pai buati Allahu Rabbi, asiang urang ka lain awak. Eranlah kami dek durian, asiang ruang balain duri, tibo di ruang gadang-gadang, tibo di duri rapek bana. Eranlah kami jo bagian, asiang urang balain diri, tibo di urang lai kadang-kadang, tibo di awak tapek bana malam deh. Oh, untuang deh nak kanduang, eh. Cek tukang apa? Nama buat tukang salawat. Kito mangoluah di siko. Kalau sedih dan dukacita, otomatis ka datang sifat mangoluah kito. Talang urang rabah ka koto, talang awak rabah ka sumua. Kok malang urang lai bakutiko, tibo di awak salamo umua. Kito acok mambatasi diri kito. Contoh, mamak ambo tadi sadang duduak di sinyak bacito kami. Ka Mokah lo lah, Mak, kecek Pak Jorong. Eh, dak ado pedoman tu. Tu babatesi awak namonyo. Kalau Allah mau, kun fayakun, dak ado nan dak mungkin. Dak ka payah dek Allah. Manciptakan barang tak ado, lai bisa ado, dak minta tolong ka kito. Mambuek langik tagantuang, mambuek bumi dak ado tompek tupang ado, bisa dek Allah Taala. Mangapo mamindan ko kenyaknyo? Dak payah dek Tuhan. Dari Sisawah, dari Rumbai, mamindan ka Mokah tu kecil dek Tuhan. Dak ado nan sulik. Ketahuilah, Bapak dan Ibu, Tuhan berbuat kapado kito sasuai jo songko kito ka Tuhan tu. Bak kecek Buya dulu mangecek, "Mamintaklah ka Tuhan sabana mamintak, mako Tuhan sabana maagiah. Kok awak mamintak-mintak, mako Tuhan maagiah-agiah." Atau kaji tu, kaji awak tu. Kito kan nyabuik dah, eh, mintak-mintak lah ka Tuhan, nah, untuak-untuak suak, apo suak, Tuhan, tai ka ambiak. Mintak-mintak tu nyo agiah-agiah dek Tuhan. Cubo kito mamintak, sabana mamintak, mako Tuhan sabana maagiah. Tergantung jo songko kito ka Tuhan nyo. Apo songko kito? Kito bateh diri kito, iyo nyo. Ya sudah, awak maagiah bateh. Nyo doa dek awak, iradat dek Allah Taala. Kito nan mambateh diri kito. Ah, sudah kito bateh diri kito, kito mangoluah lo ka Tuhan lai. Ketahuilah, di Yasin ayat 18, Tuhan mangutuak urang nan suko mangoluah. Yasin acok kito baco, tapi kito dak pernah mambaco maknanyo doh. Yasin ado nan apa dek kito lua kapalo kadang. 18, ayat 18. "Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa layamassannakum minna azabun alim." Qalu, mereka ka bakato, kato Tuhan. Suatu saat manusia tu ka bakato nanti. Apo kato manusia tu? "Inna tatayyarna bikum." Kami sansaro dek Engkau mah, Tuhan. Kito tuduah Tuhan nan zalim. Apo tu? Memang dak kito tuduah zalim, tapi kito salahkan, lah takodir ka bapo juo lai. Ha. Takodir siapo buek? Tuhan. Berarti takodir kito salah, berarti kito manyalahkan Tuhan kito. Sarikayo makan di dulang, sarikayo makan jo tapai, makanan anak punai tanah. Oh nan kayo mukasuik sampai, awak nan bansaik karam di tangah mande. Kito salahkan diri kito. Ko inok monongan dek kito sabananyo tu. Kito bateh diri kito, kito katokan Tuhan nan mambuek kito sarupo iko. Qalu inna tathayyarna bikum, kami sansaro ko ulah engkau. Tathayyarna bikum, la illam tantahu, kato Tuhan, kalau dak juo baronti kalian mangecek doh, manyumpah-nyumpahi Tuhan, manyalah-nyalahan Tuhan, Qalu inna tathayyarna bikum, la illam tantahu lanarjumannakum, ka den rajam kalian, cek Tuhan. Ka nyo rajam awak. Dan ka ditimpon azab nan padiah-padiah. Ko inok dah awak. Jan diarok tambah jauah kito jo rahmat Allah sabananyo. Kok kito mangaluah, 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 manggateh, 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 putus asa dengan rahmat Allah. Tu dari segi iduik. Dari segi baibadah, bapo? Ado lo kito manyabuik, "Ah, Buya, tu salah ko jo Buya tu, ah. Buya urang tahu, kami kok buek model ko, kami urang dak tahu." Ah, kan ado lo beda. Kito manyabuik model tu. Nyo urang tahu, den kok buek model ko, den dak tahu, den dak ulama, dak ustad doh. Ah, kan ko cek kito. Itu ayat awak sorang. Awak tahu lo sabananyo tu nyo. Tapi kito untuak pambelaan dek diri kito, kami kok model ko, kami urang dak tantu lah, Buya jan duduak lo siko kan. Jan salah-salah ko, Buya pandai lo main koan nyo. Pandai lo main nyo. Tapi kito kadang, kito bateh untuk membenarkan perbuatan kito. Ketahuilah, Bapak dan Ibu, dak ado guno kito mambuek-buek bateh antaro kito jo Tuhan, antaro kito sasamo kito doh, tu samo sabananyo. Dan lun tantu kito nan ka final nanti, nan ka dulu dapek rahmat Allah. Iduik ko lun bisa jadi patokan lai doh. Oh, siak awak kini, oh, ambo nan duduak kini di ateh, apak ibu di bawah nan mandongan, iko nan ka narako, ko nan ka sarugo, dak lun tantu. Kuncinyo nanti, bialah di arena bapacu, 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 nan juara tu nanti nan di finish. Ha, tu nan juara. Mano finish kito? Takalo kito ka mati. Husnul khotimah kah atau su'ul khotimah? Bagi contoh, Syekh Barsesa, imam di Masajik Baitul Makmur. Sakian puluah tahun ibadat ajo karajo, dak pernah buek doso sakali juo. Tapi manjalang ka mati, nyo buek doso. Ka mano buek? Ka narako. Pelacur, nan buek doso ajo sapanjang ari. Nampak anjiang dek kahausan tajulu-julu lidah. Nyo sawok aia jo sapatu nyo agiah aia. Anjiang tadi. Anjiang najis. Nyo minumkan ka anjiang. Dek sayang ka anjiang, Allah Ta'ala elo inyo ka sarugo. Jan katokan kito, "Oh lah siak, oh lah tuangku, oh lah buya, oh lah ustad awak," kato urang. Lah mongguak urang ka awak, tu lah ka bulek ajo masuak sarugo. Dak awak urang dalam tu. Dak gagal lai. Lun tantu lai doh. Ketahuilah Bapak dan Ibu, ado urang nan badoso, ado urang nan maksiat, Allah sayang ka inyo. Wahai urang-urang nan badoso, ko bukan untuak sabagai pambenaran, dak. Oh, badoso kito kini dak baitu, taruihlah dak baitu mukasuik doh. Ko badoso kito nyo, lun tantu lo kito nan ka tompek murka Allah lai doh. Oh, siak kito nyo, lun lo tantu di sinan sayang Allah lai doh. Manusia bisa kita tipu dengan sorban, dengan peci, dengan tuna. Lomak baco doa, lomak baco ayat, lun tantu kito nan ka isi sarugo. Oh, si anu tu bajudi ajo, mabuak ajo, mambunuah ajo, kejahatannyo banyak, tu nan ka narako. Lun tantu lai, final nanti menentukan. Tuhan sayang ka urang badoso. Mungkin ado nan heran, "Baa kok dek kaji? Baru kaji buya ko mah. Babuek doso urang tu, sayang Tuhan." Ado, Pak. Tuhan nan sayang ka urang nan badoso. "Innallaha yuhibbut tawwabin." Allah mencintai orang yang tobat. Sudah buek doso, wah, takana salah dek. Nyo nan rumik eh, kok lah pai ka masajik lah barapo takua kupiah lah kondiak nurun. Apo namonyo? Kondiak nurun. Lah barapo talian lah dapek dibaco deh. Kok takbirnyo sabalun mancoliak urang sakasa surau eh, ka awak sa masajik tu jatuah. Oh. Oh. Aduh, topek maripat leh. Oh. Lah mancoliak lo urang dia siapo? Ah, baru bajatuah. Lah mancoliak satu bar. Kan ado nan banyak bagaya-gaya model tu, nah. Ado, siapo tunjuk tangan? No. No way, cek Tuhan. Jan kecek lo awak nan ka batua lai. Oh, lah panjang jangguik, lah dangka sarawa tu, awak nan ka punyo sarugo, urang lah ka narako ajo. Jan. Allah sayang ka urang nan badoso, tapi nyo sadar inyo badoso. Ah, jojoklah Tuhan ka urang nan baramal, nan maraso diri lah barasiah. Apo kato Tuhan di surek Al-A'la, Sabbihisma? Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairum wa abqa. Inna hadza lafis suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Bauntuanglah urang nan namo mansuci diri. Nan tobat, nan tobat urang barasiah, urang badoso? Urang badoso, dak urang barasiah. Kain nan ka disosa tu kan dak kain barasiah doh. Pasti kain kumuah. Apak dan Ibu, ambo kan pembimbing umroh, Pak. Bamacam ragie manusia nan ambo bawa ka Mekah. Ado nan model iko, ado nan model iko, banyak babagai rupo, babagai roman. Bamacam modelnyo. Urang ka pai ka Mekah ko, kadang nyo takuik-takuik lo dek urang nan lah pernah pai ka Mekah, nan lah baliak. Oi, elok-elok ka Mekah lah. Nyo di Mekah tu bapalian sadoalah. Apo takuik-takuik kau? Kok jahek wak siko, nyo jahek di sinan baliak. Apo nan ditanam di siko, di situ bapalian baliak. Lah comel ibu ko, jamaah ambo ko lah. Lah 20 tensi naiak pesawat. Tibo di ateh pesawat, dak lolok 9 jam bapesawat, nyo gilo dek takuik ajo, dek yo taek di kampuang, sapadan urang den angkek, pitih babungo, ingko sogok, inyak tabubuek, ko takata-katai urang, utang tak babayia, nan iyo den patidak, longkok nan nyo pikia doso sagalo. Di ateh pesawat tak lolok, kami labiah lolok, nyo tu manonang ajo gitu. Cok mato sapek ajo mato baliau. Dak amuah lolok dah, Buya. Apo dah baitu? Takuik ambo, Buya. Apo nan takuik? Iyo, ko iyo nyo asap ambo dek Tuhan di muka ambo. Kan siapo nyabuik? Kecek ibu nan lah baliak haji potang nyo sobuik, urang badoso bamacam azab dek Tuhan di muka. Ado nan tak nampak Ka'bah bagai je. 16 kali 15 kali 13 tinggi Ka'bah. Ah, saurang surau ko kalau dak salah. Godang pado surau ko kan? 16 kali 15 kali 13 tingginyo. Sagodang tu ah, ado urang nan nampak. Ai, ko nan mancariton ka kawan nan ka pai. Lah tahu, tobik takuik. Tidak ada mikro. Mandarat pesawat di Jeddah, taruih awak ka hotel, tibo di hotel dilatakkan kopor, nan ibu ko langsuang lari ka luar masajik, nyo pai cari Ka'bah. Tibo luar masajik, dak basobok doh, nyo maluluang manangih, nyo babaliak ka hotel. "Ondeh Buya, tolong Buya. Nyo banyak doso ambo, Buya. Nyo asap ambo dek Tuhan, Buya." "Kenapa? Dak nampak Ka'bah dek ambo doh, Buya." "Iyo, dak ka nampak doh, Bu. Kito di Madinah kini." Awak dari bandara ka Madinah dulu. Inyo lah tontu bantuak Ka'bah nonton di TV, petak itam. Nyo cari di Madinah. Alah, tobik takuik baliau. Jadi, kuncinyo dek kito apo? Nan kito iduik kini ko lun tontu lai doh. Keputusannyo nanti adolah di saat kito mati. Husnul khotimah, penutup yang baik, ah, tu nan padek. Su'ul khotimah, mati dalam keadaan yang buruk, ditutup dengan perbuatan yang buruk. Jo mati buruk kito. Apo kato Nabi? "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapo nan mati akhir hayatnyo maucap la ilaha illallah, masuak sarugo, Nabi mangakui. Baapo ka manyabuik la ilaha illallah, di angin batiuik, di ombak basabuang. Ibilih dayo datang, datang baribu-ribu, pe mangadu awak. Dayo lah tibo, rupo lah tibo, macam-macam. Anak manulung pulo sakaliliang awak, lah tambah payah mancari jalan gaek tadi. Baapo awak ka mancari jalan, awak digaduah dek haroto awak. Iko nan final nanti. Iko nan kito minta ka Tuhan, ilangkan sedih dan duka cita. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada sedih dan duka cita. Kalau sodih, rusak nan di dalam, nan di dalam nan lah rusak, lah payah. Ati ala fil jasadi mudghah. Ado dalam dirimu segumpal daging. Iza soluhat, soluhal jasadu kullu. Apabilo salamaik nan sangenek tu, salamaik sadoalah. Iza fasadat, fasadal jasadu kullu. Apabilo rusak nan sangenek tu, rusak sadoalah. Tapi lah disabuik dek lagu, kok ati nan lah konai, baranak ompek, dek nanti juo, kok banyak nan kaji. Baranak ompek nan iyo juo, kok ati nan lah konai, ati. Kunci ati. Sodih, duka cita di mano lataknyo? Di ati. Jadi pameo dek urang awak, lun abih utang parahu lai doh, utang padayuang lah tibo pulo. Timpo batimpo. Iko nan kito ilak. Potang suami mati, sudah itu nyo iriang dek anak. Sudah itu lah tibo lo tapanggang lo rumah, inyo lah dak selesai, iko dak lo barasil, apo ditanam tak nan tumbuah, batimpo-timpo tibo ka kito. Nah, apo nan kito minta? Jauhkan dari nan takah iko. Nah, partamo. Nan kaduo, wa a'udzubika minal ajzi wal kasli. Aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada lemah dan malas. Lomah jo malehnyo badokok. Lomah samangek. Dak ado mancete apuang-apuang tu. Ka mangapo lah urang nyo mambatu mandamiang ajo kecek kami palangki. Maloker ajo, dia maloker ajo, maloker ajo. Dak ado manggarik antene doh. Taragak monong di muko TV siang hari. Kok dak main HP, entah apo-apo, main game. Tu pembodohan sabananyo. Anak kalau lah main game, dapek candu game, nyo gotek-gotek jari dak main HP tu. Diimbau dak ka bunyi. Cubolah sumbayang kito kusuak takah itu. Woi, jo dak tadonga dek kito. Bapulah hebat dek. Asyik binga dek. Lemah dan malas. Lamo lemah kito tahu di badan diri kito, tibo maleh. Ko nan mambuek Islam tu bukan manyuruah kito sumbayang, sumbayang, sumbayang jo. Malah nyo suruah, "Fantasiru fil ard." Bertebaranlah kamu di muka bumi Allah. Cari karunia Tuhan, nyo suruah kito. Dek kito dah, anak kito pamanjo kini. Bialah apak taniayo, bialah apak jo amak nan seso, asa kalian sampai sikolah kalian, kato kito. Entah iyo lah sikolah, entah indak di Padang tu. Pitih dikirim towi. Masa tu nyo tibo pulang, dak ka tamat kuliah gai doh, Pak. Kan apo dah itu? Iyo lah manyosak, eh. Iyo merit, kato apo, kato inyo. Kato siapo? Kato bebek. Sekolah tak tamat, pitih tak ado, nyo nak bini, babini pun urang gaek nan taniayo. Iyo, ko lai ado pancarian. Tingga di rumah urang gaek, lah babini duo lo, apak dek. Kalau mati babini duo, mako sudah, dapua anak awak juo nan maiduik. Ha, ko. Anak kito aja manjo kadang. Apo kondak e kito patuin. Kadang ado lo urang tuo ko, nan bangga, anak urang lai takah anak awak. Anak awak lai takah anak urang lo. Lai tatuin, lo jak urang. Babela lo nan salah tu kadang, pulang anak dari Padang kuliah, nyo bao jantan entah siapo-siapo, entah apo agamo, entah di mano kampuang, nagori, dak tantu. Nyo tingga di rumah awak. Tibo pagi, tangah ari nyo di rumah juo lu. Ha. Sonjo, nyo di rumah juo lu. Nan amak tak nak batanyo. Lai tibo mamak ka rumah, eh. Eh, Piak, ko siapo nan nyo bao dek paja? Eh, jadi tanyo oleh Tuan. Nyo ka ujian, pokok tak ado lo konsentrasi, eh. Balantak. Oto kok balantak, kecelakaan, penyok e ka dalam. Tapi urang kawin kecelakaan, penyok e ka mano? Kalua. Malendung deh. Banyak tadi. Apo nan kito ilang? Lemah dan malas. Ditangkok rimau dapek ditolong, ditangkok loba dapek ditolong, pusuang kito baon. Tapi kalau ditangkok maleh, aduh, be. Kada tolong, eh. Generasi Islam kini sadang dipalomah, sadang dipamaleh-maleh. Contoh, kito barubuik, ko kalau bin dapek BLT corona, ko patang kada boleh. Bingung awak, nomor lo masih tegang maminta ka Pak Wali. Ko si Wali nyo dunsanak ajo kanyo agiah nyo mah. Ah, kan kalau tujuan pakai BLT. Pitih di mano tu? Tibo utang ka lua nagori. Utang tu batambahnyo. Ha, dek corona nyo agiah pemerintah. Lah iyo lo kato kito. Pamak pembodohan nak maleh kito. Kito kali mancari juo nyo mah. Tu apo lo nan ka seso awak deh. Nan manakiak-manakiak juo nyo. 10 kali kajo batuka nasi kompang ka di dapua juo. Nah, betul? Cuma dak kito iduik banagara, kito sibuk. Lah nyo agiah awak syukur, anak dak nyo agiah, heboh. Mangatutuang manyumpah-nyumpah, dan apo dak dapek? Apo kok salah den? Dak ka urang siko den? Oh, lompat sumpah sarapah nan kaduo. Pak Wali lah salah jo. Ah, lemah dan malas. Nan katujuah, manarimo andai sabik awak, iduik ko samo jo manganyam. Sakali ka kiun, sakali ka niak, sakali ka kiun, sakali ka niak. Dah kito puan dah, eh, puan. Ah, siapo tu namo? Lemah dan malas. Nan katigo, wak mancopek je dah. Dah takantuak? Dak. Kok takantuak, buek je doa. Mandanga kaji nak jan takantuak. Kok tasimpangkan kaji samo talu. Isuak kalau mangaji di masajik kan ocok kito, Jumaik satangah jam lai takantuak dah. Lai umua buek je doa, eh. Ha? Lai, baco ni tu kito tu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Alun lokek kaji dia dah. Bah, dia sekolah hilang kantuak dia dah. Iyo mantu. Indak. Innalillah tu bukan untuk urang mati sajo. Bencana tibo, musibah tibo, aia godang, rumah tapanggang. Datang musibah, kan musibah awak sadang mangaji, nyo batenggek-tenggek di siko awak, ha. Nyo panduak bakua, nyo pa warga, sajorong nyo duduak siko tu takantuak deh. Musibah tu tu. Baco innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi bako tanyolah dosis dulu, bako caro pakai, Buya. Tu kan ubek jo. Dosisnyo bako caro, nan mambaco bukan awak, urang sabolah awak. Di ko ado kawan nan takantuak nyo lah, mulai limo ado tu. Ha. Anak marantai loji ajo salero, eh. Bisian dek awak ka sini, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Apo dak mangkui, Buya? Ah, naiak dosisnyo sangenek lai. Apo bacoan? Taqabbalallahu minkum minna wa minkum, taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal. Yasin lah dibaco tu, yo, parah bodoh berarti jago. Nah, kan mangkui dah bergolak deh. Nah, nan katigo, doa tadi mangecek, "Wa a'udzubika minal bukhli wal jubni." Aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada bakhil, kikik, dan pengecut. Panakuik. Urang bakhil, urang kikik, urang cekek, sampilik, pasti panakuik. Caliaklah kada. Nyo takuik ka oto api. Sok pintu 3 jam. Sontuang inyak, sontuang etan. Rumah e pakai CCTV. Oh, nyo ilang ome saurang tungku dalam rumah tu. Patutnyo panakuik. Cubolah awak nan tak manawu, awak nan pamurah kuah. Tak elok talatak tu, dak tebotong sabatang, atau kolok juo, bakawu juo. Murah lolok kito. Ko nikmat kito. Kito nan indak manawu kikik. Ikolah salah satu hikmah urang tuo kito maajaran ka kito bakaru ko, ha. Maajan ka kito sabonanyo, jan kikik, wahai anak cucuku. Kok mandapek padi waknyo, kito adon rambuik kito sakali satahun, kito bagi, kito makan basamo-samo. Kan itu doh. Itu isi sabonanyo. Maaja urang tuo kito, maaja kito supayo jan kikik cekek. Sabab urang kikik manyababkan pangacut. Ka tibo panakuik nanti. Takuik apolah nan batakuik. Urang kikik pasti panakuik. Bajalan malam, somek ka dibegal dek urang. Bajalan malam, comek, antu ka tibo. Ayat Kursi balompang-lompang baco, eh. Tapi takuik. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati. Takuik jadi tu. Urang kikik pasti panakuik, caliak dah. Asa panakuik urang tu nyo, tanyo. Tu dak kikik. Den ka mano ka pai tu, bia takuik den nyo. Ka rimbo dapek dek rimbo, ka lurah dapek dek buayo. Ah, ka mano tu? Ah, ko pasti ado sifat kikik di awak. Ketahuilah, Bapak dan Ibu, kikik bukan ka mangayon, tapi ka maniayo awak sandiri. Nan rasokinyo tibo dek Allah Taala, kadang ka awak tompek lalu sabananyo. Nyo ten katuak si anu tu nah. Nyo agiah rasoki ka si A dek Tuhan, bukan si A nan sabananyo. Tuak si B, tapi lalunyo tontang si A. Dek kito itu nan kito tahan, kito ompang, kito tamuah pangaluan tu. Tangguang dek kito nanti. Soki api dak kito agiah ka api, nyo panggang rumah. Soki aia dak kito agiah ka aia, nyo ratuang dek aia, koneh dek banjir, koneh dek golodo, banyak macam. Ko nan kito ingek, nan Tuhan dak ka, kok kayo bona urang kikik, kito ka jadi pameo, si anu tu kayo, dek kikik tu, kok dak kikik dak kayo doh. Ha, kan ko pituah kito. Sabana lahiriahnyo inyo nan punyo, tapi urang kikik tetap marugi.